tavaliselt selliste draamadega ma ennast nagu ei seo, aga inimesed on küsinud minu arvamust ja here the freak I am. Enne veel, kui ma lähen selle video sellise põhiosa juurde, siis ma mainiks ära teatava, võibolla mõned inimeste jaoks olulise taustainfo, võibolla peavad oluliseks. Mina isiklikult olen Brigitte Susanne Hundiga tuttav, mitte ei ole nagu sõber, olen temaga suhelnud, olen temaga rääkinud. Minu arvamus temast on tegelikult võibolla mõned inimeste arvates vastu oluline. Ma leian, et Brigitte on väga töökas naine, ta on väga tubli, väga hakkaja. Ime kombel jõuab nädalaga teha vist rohkem projekte, kui mina viimase 5 aasta jooksul. Ja meie suhtlemine omavahel on minu arust siien olnud soe ja peale seda videot ma loodan, et see jätkub samamoodi. Aga who knows? Mis puudutab siis Hendrik Terrast, siis võt seal mul puuduvad igasugused isiklikud kokkupuuted. See saade ise, vallaline kaunitar, ei ole vaadanud. Ja ei ole vaadanud sellepärast, et ei huvita. Puudub huvi. Ja siis, kui ma kuulsin, et nad olid lahku läinud, siis ma tegelikult ei olnud üllatunud sellepärast, et ma ei usu seda, et reality show raames on võimalik leida endale tõelist armastust. Tähendab, see on võimalik, aga see ei ole väga tõenäoline. USA's on Bachelorette tehtud 19 hooaega. Ja praeguseks on kokku jäänud 4 paari, mis tähendab seda, et selle failure rate on 80%. See on päris kõrge. Siis kui sellest lahkuminekust hakati rääkima, siis tegelikult mul oli, et minu jaoks ei olnud see midagi uut, sellepärast, et Brigitte suhted rammad on enne ka meedias olnud, tavaliselt need on suure kellaküljes, tuleb sellega, et on avalik elu tegelesega ja inimesega, kes tegelikult nagu elab oma eluga väga avalikult, et seega ei midagi erilist. Aga siis oli see kuradi vestusõhtu, seal kuradi vasas või whatever the fuck selle vahanimi oli. Ja minuga jagati videot. See video kusjuures on Sky Media poolt pandud täitsa Sky portaali YouTube kanalil ülesse. See on, link on olemas mu video descriptionis ka. Ja ma vaatasin seda ja siis oli teatud märkusi, mida võibolla tahaks teha, milline ma nüüd mõne pärast ka jõuan. Aga video lõpus esitas Brigitte manager Marian Võsujalg Terrasele ühe küsimuse, mis oli minu arvust natukene kummaline. Ja siis ütles Brigitte midagi, mis oli päris fucking inetu tegelikult. Ja siis omakorda veel tegi Brigitte manager pärast sotsiaalmeediasse postituse. Ja tegelikult see kõik ajendas mind üldse sellest asjast rääkima, sellepärast, et ma ei taha, et selline asi jääks nagu tähelepanuta tegelikult. Minu eesmärk selle videoga ei ole valida poolt tegelikult. Kellele see ei meeldi, sorry. Minu eesmärk on olla võimalikult neutraalsel positsioonil ja siis mõlema osapoolega tegelikult kütta ahju. Ja kui teid see draama absoluutselt ei huvita ja te ei saa aru, miks ma sellest räägin, siis pange lihtsalt video kinni. Simple as that. Hakkame siis minema. Esimene asi. Ma olen näinud kommentaare, mis esitavad küsimuse, et näiteks, et miks selline üritus üldse toimus. Ma ei tea, mida alati kummastab see, et inimesed ei tea sellised asju, aga telesaadetel on formaadid, eks ole. Vallaline kaunitar ei ole mingi Eesti originaalproduktsioon, see on Bachelorette. Ja Bachelorettil on olemas formaadi nõuded ja üks formaadi nõue on see, et toimub vestlusõhtu. Kõikide saates osalejatega tehakse lepingud, mis kohustavad neid osalema sellel vestlusõhtul. Et tegelikult nii lihtne see ongi, et kui keegi küsib, et miks selline üritus üldse pidi olema ja miks need inimesed sinna tegelikult läksid, sest et neil olid lepingud, mis kohustasid. Easy. Aga lähme nüüd selle sisulise poole peale. Kogu vestlusõhtu oli Hendrik Terrase suhtes tegelikult ikkagi üsna vainulik. See on aru saadav, sest et Brigitte Susanne oli tegelikult ju vallalise kaunitari peategelene ja see, et Hendrik ta maha jättis, see tegelikult siis lõi nagu sellise, see pani Brigitte ohvri rolli. Ja see on see, mille peal tegelikult ikkagi kogu selle vestlusõhtu, see on kõik selle peal üles ehitatud. Kui osalised tunnevad, et see ei olnud niimoodi, you're just plain wrong, palun vabandust. Plus veel tuleb see ka juurde, et vasa see saal oli täis suuresti Brigitte poole hoidvaid inimesi, mis andis Brigittele tohutu koduväljaku eelise ja sellega kaasneb siis juba ka kõrgem jõupositsioon. Hendrik!
See on sama, kui sa teed porno filmi ja ütled seda, et ärme räägi seksist. Ehk siis oli väga palju näha seda, et Hendrikul oli seal olla väga, väga, väga ebamugav. Aga mingid asjad, mis mind siis häirivad peaasjalikult mõlema osapoole suhtes. Mind tegelikult häiris see, kuidas Brigitte ei rääkinud Hendrikuga, vaid ta rääkis pigem publikuga. Nüüd ma näitan teile 4 erinevat kohta, mis on minu arust nagu sellised kõige jõhkramad näited sellest, et mis moodi ei räägita mitte inimesega, vaid räägitakse publikuga. Ja need 4 on siin. Minu jaoks on see üli oluline, et... Et sa näitaksid endast hea pilti. See ei ole teema vaata. Selle kus oli aru terve saate. Minu jaoks on see oluline. Minu jaoks oli väga oluline. Ja ta nagu sa ei saa sellele vastu. Siia olukorda parema nagu näitab. Ei, sina panid mind siia olukorda. Mina tulin siia 10 päeva tagasi teadmisega, et me oleme kihlatud ja me abiellume. Kõige veel nädala aega tagasi. Sina ütlesid, et sa mõtlesid pühapäeval välja selle, kuidas sa ei armasta mind enam. 3 kuuga. Ja tegelikult ka päev varem oli see mees, kes ütles mulle, et ära tee mulle neid kiima nägusid. Need võisid teiste meeste puhul töötada, aga mitte minu puhul. Üldiselt käituvad inimesed niimoodi siis, kui indiviid, kellega justkui peaks rääkima, kui nad ei pea seda inimest absoluutselt oluliseks, nad ei pea oluliseks, mida see inimene ütleb, või nad ei pea oluliseks, et me üritame teda veenda, vaid inimene räägib publikuga, et veenda publikut selles, et see inimene on nõme ja halb. Ehk siis räägitakse publikuga, et veenda publikut, mitte seda teist inimest. No mis tekitabki siis küsimuse, kas Brigittel oli üldse mingisugune huvi ka Hendrikust aru saada või mitte. Et tegelikult see publikuga rääkimine on minu arust ikkagi suht inetu. Aga Hendrik näiteks ei tahtnud üldse seda suhet avalikult lahata, sest et ta ütles, et see on privaatne ja see on tegelikult hästi suur viga, sest et see mängib Brigittele ilusasti kõik kaardid kätte, sest et Brigitte on see, kes räägib avalikult fucking kõigest. Ja siis juhtubki see, et jääb mulje nagu Hendrik, kes kogu aeg ütleb, et ma ei räägi siin privaatne, jääb mulje nagu ta tahaks midagi varjata või et ta lihtsalt ei ole argumente. Ja selline mulje jäigi, et selles mõttes tulistas Hendrik ennast absoluutselt jalga. Küll aga ma tahaks ära mainida selle, et kui sa teed suhtesaadet, ja kui sa lähed ise suhte saatesse, siis sa pead aru saama sellest, et tegu on suhte otsinguga, mis on avalikkuses avatud. Suhte areng on avalikkuses avatud. Meeldigu see sulle või mitte, see suhe teatud mõttes kuulub avalikkusele. Ja eriti siis, kui teine osapool räägib sellest ka avalikult, siis see, kui sina otsustad, et ei, see on privaatne, nii nõmegusega ei ole, see on kõige lollim strateegia, mida sa tegelikult saad üldse teha. Väga vahva õhtu on siin, et me räägime privaatses teemas kõige ees. Ma ei ole see inimene, kes lahkab nagu kahe inimese vahelise suhte probleeme. Äkki. Ja sellest ma ei taha rääkida kõige ees. Kõige ebamugav olla, ma ütlen ausalt. See on jälle sinu pool kogu asjast, aga mina ei taha lahata teist pool. Ja üldse, kui me kuulame nüüd seda Hendriku juttu õhtu jooksul, siis see on tegelikult omamoodi nagu veider. Sest et peaasjalikult kritiseerib Hendrik ainult seda, kuidas räägitakse Brigitte Susanne hundi versioonist. Et Brigitte räägib oma narratiivi. Sest et meil kõigil on oma narratiiv, mida me pushime. See kõik on õige. Aga ta ise oma versiooni lahata ei taha. Kuigi see oleks konkreetselt ainus asi, mis suudaks panna selle vee nagu teistpidi voolama. Ja siis kui publikust reaalselt küsitakse, küsitakse seda sama asja, et noh, millar siis veel, kui mitte praegu, siis Hendrik selle peale on vait ja ütle mitte midagi.
Ja ma ütlen ausalt, see on minu arust natukene veider. See on natukene, mul tekivad mingisugused kahtlused, et kas tal üldse oli mingisugune mõjupõhjus seda teha või mitte. Plus ta mängib korduvalt sellele, et ta on pandud nii ebamugavasse positsiooni, et noh, et Brigitte räägib ainult enda versiooni, aga nüüd ma hakkan juba kordama ennast, eks ole. Ühel hetkel ta nagu hakkab rääkima ja ta hakkab rääkima sellest, et mis moodi Brigittel on mingisugune eksidega mingi värk, aga ta ei jõua selle jutuga mitte kuskile, sest et siis ta lihtsalt hakkab jälle ütlema seda, kuidas talle tehakse liiga, et ta on seal ja räägitakse enne ühte narratiivi. See on ühesõnaga, ma ei tea, Hendrik oleks võinud võibolla natukene paremini valmistuda selleks kõigeks, aga seda kõik arvesse võttes nüüd võib jääda mulje, et ma olen nagu natukene ikkagi siis ühele poole kaldu. Aga õnneks või kahjuks siis annuleeris ära selle asja minu jaoks Brigitte manager, kes sai tõelises seadükiga hakkama minu arust. Ja üsna video lõpus, ehk siis Brigitte manager Marien esitas küsimusi, mis siis talle laekusid ja ta esitas neid küll Brigittele, küll Hendrikule. Ja siis ühel hetkel laekub talle küsimus, mida ta nimetab huvitavaks ja veidraks. Ja siis juhtub see. Kuulge, aga üks hästi veider huvitav küsimus on tulnud. Hendrik, miks sul on Grindris konto? Mina ütlen ausalt, et mina tean Tinderi, kas keegi saab öelda, mida see on Grindr, sest mina seda ei tea. Okay. Ja. Kas keegi teemme asjad Grindr, kui keegi... Homode Tinder! Fucking homode Tinder. Päriselt ka, või? Mütlen ausalt, mul on hästi nagu kurb meel vaadata seda, et saal on täis võrdlemisi noori inimesi. Ja kui ma näen noori inimesi, siis mul tekib nagu teate veel häälestus. Ja see on ilmselt minu viga. Ma olen ilmselt lollakas, et ma sellest asja mõtlen, aga... Ma nagu mõtlen, et noh, teatud sallivus eksisteerib nooremate inimeste sees ja et võibolla natuke tolereerivamad inimesed ja kõike seda. Aga hoolimata sellest kõigest, saal on täis noori inimesi ja siis kui mehel on Grindris konto, siis tekib saali selline vastik homofoobne õhin ja põhimõtteliselt naerdakse selle üle, milline on kellegi seksuaalne sättumus võibolla. Ja minu arust on see lihtsalt kohutavad sitti ja inetu. Ja üldse, kõigepealt, kallis Brigitte, Grindr ei ole homode Tinder. Üldse öelda homode Tinder on slightly homophobic. Aga Grindr on tegelikult platform, mis on avatud siis kogu LGBTQIA+ kogukonnale tegelikult. Ja teiseks, miks ei või üldse ühel mehel olla Grindris konto? Mis siis on? Ja kõige hullem on see ka, et me tegelikult isegi ei tea, kas tal on Grindris konto, sest et sellest nagu ei räägita. Aga ütleme, et on. Siis see küsimus isegi ei anna meile nagu ajaraami, et millal see konto seal nagu oli või kas see oli saate ajal oli see käista Grindris või kas see oli nende suhte ajal oli ta Grindris või peale suhet oli siis Grindris. Meil ei ole seda. Null. Sellest ei räägita üldse. On lihtsalt see küsimus. Kogu küsimuse fookus rõhutab platformi ennast, et see on Grindr ja seal on inimesed, kellel on natukene teissugune seksuaalne sättumus. See on kogu fookus. Ja siin ma nüüd jõuangi oma nagu selle mõtteni, et kui minu manager esitaks selgelt homofoobse küsimuse ja ta pärast väidaks enda sotsiaalmeedias, et ta kuuleb Grindrist esimest korda, siis ma laseks selle inimese fucking päeva pealt lahti. Sellepärast, et mina eeldan, et minu manager on nii professionaalne, et ta on selliste asjadega fucking kursis. Nüüd, mina isiklikult ei usu absoluutselt, mitte üheski hetkeks, et Marian Võsujalg ei teadnud, mis asja on Grindr. See tundub täpselt selline asi, millega üks minu arust professionaalne manager peaks kursis olema. Ja üldse, siis mul tekib juba see küsimus ka, selle sama... Marieni sotsiaalmeedia postitus, ta nagu annab mõista seda, et Brigitte oli emotsionaalne sellepärast, et ta oli naine. Et no, milline naine ei oleks emotsionaalne? Miks on vaja rõhutada seda, et ta naine on? Slightly sexist. Ja üldse see küsimus, või mitte küsimus, see vabandus. Ma vabandan, ma tõesti ei teanud, mis asja on Grindr.
sa ei peaks vabandama mitte sellepärast, et sa ei tea, mis sa siin Grindr, aga sa peaksid tegelikult vabandama Hendrik Terrases, et sa panite sellises olukorda, nagu sa seda tegid. Ja ma saan aru sellest, et Hendrik Terras, ja ma võin sellega täiesti nõustuda, et ta käitus ebaviisakalt ja vastikult teise inimesega, aga me ei saa elada oma elu selle printsiibi järgi, et kui keegi teeb midagi, mis on nõme, siis meie võime temaga nõmedad olla, sellepärast, et siis oled ju sina ka nõme. See on nii vastik on see, kui progressiivsetel inimestel on ikkagi tagataskus alati mingisugused light homofoobia või suga light seksistlik kaart, mis nagu turvalisuse mõttes on alati viimases edas nagu lüüakse lauale. Väga vastik on see. Kokkuvõttes ütleme seda, kogu selle asja peale tegelikult pooli valida ei saa. Minu arust mõlemad osapooled on üksise peale vihased. Brigitte vaatab minu arust Hendrikut vahepeal niimoodi, nagu ta tahaks seda ära tappa. Ja kogu nende suhtlus siis nende vihast lähtuvalt on tegelikult kogu nende kommunikatsioon on minu arust täiesti ebaadekvaatne. Ühesõnaga, mina loodan ainult ühte asja. Ma loodan seda, et nad ei pea enam üksteisega kokku puutuma. Ma soovin mõlemale osapoolele tulist edu oma armastuse leidmisel ja tegelikult kõiges muus ka. Et noored, elage edasi, pange hullu. Ja ma loodan, et te leiate kunagi enda kõrvale selle inimese, kes teid päriselt armastab ja keda ka teie päriselt armastate. Oma vaatajatele, kes absoluutselt sellest kõigest ei huvitu, aga ikkagi terve video ära vaatasid, palun vabandust, et ma selle draama peal aega raiskasin, aga oli inimese, kes tahtsid minu seisukohta teada. Palun väga, siin see oli. Aitäh! Järgmise korrani. Tšau!